Yeah. Xa siphansi kweqeqesho ivakala imnandi. Hayi. Iqeqesho ivakala ibuhlungu. Sifunda kwincwadi yamaHebhere Maxaba chapter number 12 sikuverse number 11. Funda maminathi phethe banophethe isilungu angincede ngesilungu bazama. Banophethe isilungu funda mtshana. Kanti phakamise ilizwi mntana. For the moment, all discipline seems painful rather than pleasant. Hey! But later, it yields the peaceful fruit of righteousness. Kukho iziqhamo ezivelayo emveni kweqeqesho. Yeah. Ukuze uncane umntwana kuthiwa kuyabonakala umntana waqeqeshwa lo. Ngoba xa ufumene iqeqesho, xa ufumene ungakhathwa, uhamba nento ephilileyo. Ngalibonga igama lenkosi. Kufuneka ngokube ngumzalwane ke ngokodiscipline ngoba ufundisiwe. Malibonga igama lenkosi. Uyakwazi nje ekombayile, ndiyakwazi ukumelana nesimo. Ndifundisiwe. Andizojwanga. Malibonga igama lenkosi. Xa uqeqesha futhi unendlela, uyabona futhi ke xa uqeqesha ukuze abantwana bakwazi ukuziphatha. Bakwazi ukuziphatha, bakwazi ukunama. Bakwazi uba asoxesha lento ethile ngoku. Liyeza lo. Uyazibona ke ndawo mina ndisafunda kwesinye isikole kwakuthiwa yiHybara. Ubuya apha emsebenzini isikole mntana ngokuxakanisekile no. Ebenxibe ijakethi ndandiyithenge pepe kwawusikahle. So xa uthenxa ke edlule edesikeni wahukwa ikona yedesikeni. Yadabuka ijakethi. Hey. Kwakhona umfana ohleka apha kwesikole Hyper. Wathi nawo thina singathabu into lezinxiba linxiba into zophepha. Wabuye nyanga bidabukile. Nyanga bendiyithekwa phepha. Andibonge igama lenkosi. Nyanga bendiyithekwa phepha ke nyanga. Ndiyayithenga nyanga kwaphepha ngoba kufanele ndiyithenge kwaphepha. Kwanyanzeleka ndithethe ndijonga umntanam. Ungahamba umamela yonke into le. Malibonge igama lenkosi. Lixesha ngokubunxibe kwaphepha. Tata uthengela kwaphepha kodwa ke yimini basalane uyabona xa sokwaxasa xa haleluya kufuneka xa umzalwane ube ngumzalwane soso odiscipline oyaziyo ngokuba isimo endikuso sesi ungangxameli yonke into le. Malibonke igama lenkosi. Ngoku isimo engikuso na utata undithengele leni into mandanele yi. Malibonke igama lenkosi. Utata uafforda leni into, umama ukwazi ukuafforda leni into, ukwa nathi into endinayo endikwazi uyiafford. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Abayazi nje abantwana bangabi ngathi abantwana bafumana yonke into abayifunayo ukuthi abayifuna. Yabamosha ngomso awuba khona emhlabeni. Kanti uthatha abantwana babala besithi bekhuthuza nje befuna imali ezinkulu. Baziqhelile bebezinikwa utata. Awukho ngokwemhlabeni ngoku. Haleluya. Niqeqeshwa nje anicathukela. Niqeqeshwa nje niyathandwa. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Nancama naboma iyayivuya mina lento akayiva la ngawo ndijonga mntana. Kaloku yabona xa ungumuntu emhlabeni funeka ukwazi ukuprioritize. Mina ngoku anikwazi ukuyiafforda. Uthela mfana yena uthenga koJet olantu ko-Edgars. Noma biza amagama amakhulu eshop ezinkulu. Mina ndikuthengela kwaphepha. Mina ndinayo ngoku imali yokuthengela kweza shop. Mina ndinayo imali yokuthengela kwaphepha then ndizokuhlalisa kule ndawo. Malibonke igama lenkosi. Then ndiyayiafforda le anti-afford ya. Yamkele lo nto leyo. Malibonke igama lenkosi. Umntana ayamkele umfundisi umntana niqeqeshwa nje anibulawa. Malibonke igama lenkosi. Yamtrain. Haleluya. Sithi izandla benzele. Funda ke bemfunda le verse okugqibela verse 11. Kambe ke xa sisephansi kwayo ingqeqesho ayivakali luyolo. Ubani omnye ophethe esinye isilungu? Ubani ophethe esinye isilungu? Funda kufunde kweso mtshana. Yes. Verse 11. Now, no chastening seems to be joyful for the present, but painful. Nevertheless, afterward it yields the peaceable. Nevertheless, funde sakho maxaka khona le ndawo nje engiyifunayo.
Hallelujah. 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 Ngilisa baba kaJeje ngathi ufuna akazonichilela nje ifuna le visi. Malibonge igama lenkosi. Igazi lemfa inamandla igazi lemfa analizuza songizono inamandla linamandla igazi lemfa inamandla igazi lemfa analisusa no discipline seems enjoyable at the time, but painful. Later on, however, it yields the peaceful of righteousness to those who have been trained by it. Malibonge igama lenkosi. Ya ingqeqesho. Khona iziqhamo ezifumanekayo. Emveni kwayo yonke lento yaziba ya man ndiyeva shuko. Malibonge igama lenkosi. Ukwabe usurvive khona umsosana ungasurvive nje kwenye into nje usurvive ngoba ukwazi ukuziphatha. Yeah. Ukwazi ukuzilawula. Malibonge igama lenkosi. Uthi nxa uyifumene ukwazi ukuziposition ba ngoku kufanele ndenze ngohlobo ukuze ndisurvive apha. Ndisurvive sokuba ndikwazi ukuziphatha. Kubalulekile abantwana bakaThixo. That is why izinkosi licela ingqeqesho. Njengoba ubonakala ingathi inzima namhlanje, ingathi ibhlungu, kodwa iza iziqhamo zayo. Malibonge igama lenkosi. Funda mthana lo phile iBhayibheli kuyiphethe. For the moment, all discipline seems painful rather Yes. than pleasant. Yeah. But later, it yields the peaceful fruit of righteousness Yeah. to those who have been trained by it. Abatrainiweyo batraine ingqeqesho ayibanga mandi. Bangamandi futhi ibona uzuzibuza ubayibo kanti samenzani tata umonakaleyo. Yini every day hey awuke nje kubeke lesixelo nje ngeprosperity kodwa ingqeqesho babushu kodwa kukho iziqhamo manje. Nizawuvuna abantwana bakaThixo. Kukho abantu abazawuhala kuni. Bafumana isalvation enjani laba bantu? Bafumana ingqeqesho. Bixesha ngoba bafuna unicela siyachithwa ngokwapha. Siyahamba ngokapha. Apha uzawusala abantu abalesingani bako 2022 ngapha. Sendiyithetha ngoku. Sizawuthi isango esiqekweni ngoku. Uzawuthi salonke elikapha ngoku. Lixesha ngoku. Abantu badle bawusigahla. Kwinto lesifunda uzawuvuna. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Ingqeqesho abantwana bakaThixo. Khona abantu bazawudla nje bona. Uyabona ingqeqesho njengoba silapha sisuka kumakhaya ngamakhaya. Sikhuliswe ngendlela. Yabona ngokuthi esaphudakala mhlambe ekhaya. Xa sifika apha kuyanyenzeleka. Uthixo wenza umsebenzi. Malibonge igama lenkosi. Masifunde kama Hebrew imizekeliso chapter number 12. Sifunda verse number 1 yethu abantwana bakaThixo. Ingqeqesho ibaluleke kakhulu. Malibonge igama lenkosi. Yona ihlungu kakhulu. Ngibona noJeje nxa seziduma apha endlini. Ngibona wakhala amehlweni. Ubona wakhala inkomba ngoku sitshaka lo sizoloko sihleka bona bakuhlekisa. Asizodlala nini ngoba ngomso siyahamba ngomhlaba. Sawushiya abantu abanjani. Nalibonge igama lenkosi. Ngomso uzawuthiya uJeje uthatha unkosikazi. Uzawuthatha unkosikazi enjani? Nekuphinda indoda ezakwazi ukumela umzwayi. Uphinda intombi ezakwazi ukumela umzwayi. Malibonge igama ingqeqesho. Funda ke mina msithandaza. Nditsho nje abakuthanda ngeke ndidlala omunye umuntu. Xa ukuthi sendingomunye umuntu ndimncanga kanti ngeke khona.
anawudlala omnye umuntu tu mase ndimezi yetsheni makuliwa kuyaliwa. Ngakubonga igama lenkosi. Funda ke verse number 12 verse 1. Umuntu oyithandayo ingqeqesho uthanda ulwazi. Umuntu othanda ntoni bazalwane? Uthanda ntoni na? Umuntu othanda ingqeqesho uthanda ulwazi. Uthi izwi likaThixo. Umuntu othanda ingqeqesho nomuntu lo uthanda ulwazi. Ngoba ukufumana ingqeqesho ufumana igolide. Umuntu othanda ingqeqesho uthanda ulwazi. Funda mama Standards. Kodwa ke yena ongafuni ukululekwa usisityhakazi. Ongafuni ukuqeqeshwa nomuntu lo sisithe. Ongafuni ukukhuzwa nomuntu lo sisithyeka. Ongafuni kufa hayi. Ongafuni uxelelo. Hayi usengozini lo muntu lowo. Ngibonga igama lenkosi. Ingqeqesho umuntu othanda ingqeqesho. Othanda ingqeqesho. Ngibonga igama. Futhi yabona ngo wasiyasiqeqesha. Ngibona nje wasaqeqesha kufuna boma waye sekevula nathi sekefike kwi-level. Maye siyamnyeka siqomayo ngoba. Masimiyeke unolwazi. Ngibonga igama lenkosi. Othanda ingqeqesho. Ngibona nje lapha endlini nje mangathi nje afana bethi abantu kodwa ke ngibona nxa kayibetha lincane nxa khaliswazi uyasifuhla yaphambili nje bebethwa yaphambili kumama wakhe. Ngibonga igama lenkosi. Fike jinga lapha emadibani ngibabukele inqondo akana kandiboleke yena. Ngibetha ndimtsheke mina ndimkhabele pha phezulu. Ngibonga igama lenkosi. Kanti uma ningayingeni imicimbi yabanye abantu nami ngizithulele nje ngangeni yonke imicimbi le. Ngajongana nomcimbi wakhe ngiboleke yena lo mntana ku ngamravasa. Malibonga igama lenkosi. Zenithi fire bazaliqaka abantwana. Malibonga igama lenkosi. Uyabona ndiye nditsho phandle nditsho kubo iminate yabona abantu aba njengoba sisebenza sivuke ekuseni siyosebenza sisebenzela nini. Imali kufanele niyazi abisuka khona isource yemali yenu nje. I-source income yonke into isi-source thina yokuba nifumane yonke into enifunayo. Xa singenayo asinayo. Malibonga igama lenkosi. Le into yazini engekho yapha ekhaya ingafumaneki apha kuthi yazi uba ifumaneki. Ungadibana uzuhamba ufuna into ayikho ngokwapha izawufumaneka ixesha eli-right. Malibonga igama lenkosi. Ingqeqesho yabona abazalwana abaninzi babetheka ngoba bayehlule. Uyabona ungabikho discipline. Uyabona uyakwazi ukuzithiba. Daliswayo kusisiqhamo sikamoya ingcwele ukuzithiba, ukuzinqanda. Uzinqanda. Uyabona ukudikishana nawe ngela xesha. Uyabona utshata kwami. Nditshate mina ndine-account eziyi-4 zempahla. Wabuza nje umbuzo i-account ezingana zozithini. Egas. Dino Truwet. Dino Woolwet. Dino 4. Afika la imaka jeje na ineluhlu lakhe. No one band. No fushing. No band. Hayi. Esaqhuba noba unyaka oyiwanda ijonga lento ndayijonga nto. Masisivale nkosikazi izinto. Zonke. Masiyithenge impahla nxa sinayo imali. Hallelujah. Because go le iba ngoku nasiholayo sometimes ukuzingela ngoba ingena apha kwama comes xa ungenayo pha nazi isuthi ishithwa iseseyini xa uthi ujonga ukuthi nazi credit awubungafuni isuthi nawe sowuthatha isuthi uyuthona ngoku ematyaleni xa uthi ungena kwakulwetha athi kolwetha hayi ubhatala kakuhle manazi 3000 ikhona nawe uthatha into ungayidingi mali bonke ndathi masisivale zonke masibe hallelujah. Akukho into wrong abantwana bakaThixo ukuba ne-account. Ningathi umonakalo uthenga ngasibabinazi account. Ayikho into wrong. But ke ngofuneke ngokwena ube discipline. Ube discipline ukwazi ukuzithiba. Ungathathi nje. Nalibonga igama lenkosi. Ungangena umaxabathe ayisesayini. Atata xa ithathe nge-4,000 hayibo. Uzayibuyisa la 4,000 la yabe nje. Mali bonke igama lenkosi. Ukwazi ukuzinqanda. Daliswa kusisiqhamo. Xa ufunda amaGalati chapter number 5 verse number 22 uhlanazo kuthiwa ukwazi ukuzinqanda.
Thixo nyani yabona ngokuza uDisemba wabona abaDisemba abantu abangazaba behamba ngoNike man asoma vende kwamatshonisi nohlala nabo phansi abantwana abantu abamayikho imali yokunithengela yonke lento lele ikhona nansi imali ekhona haleluya haleluya sikwazi ukuzinqanda sikwazi ukuzithiba haleluya ingqeqesho ke abantwana kaThixo mali bonke igama lenkosi haleluya haleluya funda ke mthana ke lo verse number 1 sithandaza Whoever loves discipline loves knowledge, but he who hates reproof is stupid. Umuntu ongakwazi ongafuna ukhuso ongafuna unqando ongafuna uxelela funa uxelelwa umuntu akufuna uzanixelela hayibo so ufike ezulwini kangakanani bose ongasafuna uxelela belini bathela benkonzweni manje imintela ngoba uzayenza le bamza kunento enje manje enibhidile yenze njani thithi ngokuthi kuba uzayi kuba wayenza lonto kuba wayenza mntakamonakala lo nto le iba wayebona le uyithethayo ngoba wayenza yakuxelela yakubonakala njengomuntu onolwini because wena uve uthi awunapho ngokuyoxoxa ulwimi wena wanqala sethi ba uza ukuyoxoxa ulwimi wena uyayifa nje nawe lo uyithethayo kuba ayifani nawe noba umuntu obhadlileyo uyayazi uyenzanga nje lo uyithethayo kodwa ngoba wena ufuna uqangisa uyobuza ba hayi lolwimi oluzolithetha uyanqanda umzalwane sekashumayela kanqanda ngabanye amadoda amakhulu kuthiwa yiyeke le into kodwa umuntu ongafuna ukuqeqeshwa adawuyenza inkani uzibona seke hukeke nethi kuba yeyi mani wayeyithethile imali ukonza hayibo-ke igama lenkosi umuntu ongafuni ukuqeqeshwa ongafuni ukukhuzwa ongafuni ukuxelelwa ongafuni sisityhaka kuthi iBhayibhile ukuthi umonakalo umuntu ongafuni hayi ufuna uxelelwa nanizanga kuya hayibo uzakunala izwi Una mama wogqibela lapha kundikhoyo lo verse number 1 Umuntu oyithanda ingqeqesho uthanda ulwazi. Umuntu othanda ingqeqesho uthanda ulwazi. Funda bomnu verse 1 Uthanda uqeqesho uthanda ukwazi. Othanda uqeqesho uthanda ukwazi. Funda mama uthanda ingqeqesho. Umuntu oyithanda ingqeqesho uthanda ulwazi. Uthanda ulwazi yes. Kodwa ke nongafuni ukululekwa usisityhakala. Ongafuni ukululekwa sisityhakala leso ifunda kwamuka ifunda kuya kwiversion Uthanda uqeqesho othanda ukwazi. Yes. Uthiya isohlwayo osisityhakala. Osiseshwayo uthiya iseshwayo. Yemzalwane awenzanga kakuhle apha. Ngibonge igama lenkosi. Kanti umonakala abazenza bhethele. Hayibo. Hayi sisenza bhethele abone sigainayo nje ngaloko leyo. Kodwa sisikuhambo lapho khona unqandana khona. Ngibonge igama lenkosi. Yazi nje yazi izolo. Umntana unyaka ubusuku wathetha into. In fact uyithetha ekuseni mini. Lando benthetha ngayizolo besithethe sesifuni. But abemini wathetha into apha no ngifuni lapha ngo11. Uthe thetha nami. Ngaqoma emadoda. Le ndoda no waseyinthembe ngolo hlobo. Ithi yabona tata umonakala. Dithe anthetha uba uthe wena lento awayenza bazapha kuwe. Ngoba ngisho kuba le into izakwenzeka. Andithethi insomi ngaqoma yabona ke kufuneka uthembakale nje manje. Uthi nje bazapha kuwe bezapha kuwe bazapha kuwe. Because le into uyithethayo le ndiyayazi izakwenzeka. Ngibonge igama lenkosi. Othanda uqeqesho uthanda inyaniso. Ozonda uqeqesho sisityhaka. Cela siphakamise isibindi. Baba siyabonga Nkosi.